Eneo ndichimuchinopo kunoko ndikulumbi Assemblies of God ndipo leloli takubweresani drama malingana ndi tsiku la youth kuti chilichonse amene kuti apangende a youth. Drama limeneli muli zambiri ndipo muli uthenga wopita kwa wina aliyense kusatengera kuti ndi mwana kholo ndipo sachinyamata. Uthenga umene kwambiri wapita kwambiri pa chinyamata amene amakhala kuti nthawi zambiri akuzunzika ndi anthu amene akukhala nawo. Anthu ena akamtenga munthu kuti azikhala naye pakhomo zimapezeka kuti amakumana ziphinjo zikulu ndi chimene chocho chabweretsa uthenga kwa chinyamata kuti akakumana ndi zimene zozo sikuti iye abwere mbuyo koma unapite pasogolo angozitenga zimene kuti ndi moyo umene umakhalira koma phunziro lake likhale zoti ineyo chomwe ndikufuna zapange achipa moyo wanga ndi chani ndipo zimene zozo zikhoza kumpindulira mine mu drama zinapindulira. Thank you. My name is Leverson Kuyogwa and thank you. Thanks to the audience too. Yoyamba yosegulidwa ndi maliro makolo apemphero amene ali nyamata amene wataya makolo ake pangozi. Pemphero makolo ake atamwalira, he passed through a lot. And chifukwa cha maliro ndi chikhalidwe cha kumuzi kwawo, pemphero anathamangisidwa pa nyumba. Matero a gawo loyamba ndamenowo atathamangisidwa pemphero anasowa kokhala. Atasowa kokhala pemphero anapezana ndi ampingo wake and they recognized pemphero ali panjira kuganiza kuti agwira mtengo wanji. Nde atamtenga anapita naye kunyumba kwawo ndi uyamba kukhala naye yamba umulera ngati mwana wawo. Koma chodabwitsa chinali chakuti mayi wa nyumba samamonera kukondwa ngati mmene zinachitikira Jacob and Potiphar's wife. Nde pemphero anavutika kwambiri chifukwa cha zimenezo. Pemphero anzakeso amene anali nawo makolo ake ali amoyo anamtuka naso iye kumunyoza kuti iyeyo ndamene apha bambo ake. Analimbikira skulu pemphero mpaka he was very successful. After 7 years in the play, we are seeing Pemphero is a changed person, and now he's one of the millionaires in his area. And anthu amene ankamsamalira aja, they didn't even recognize him. Komano focus yathu yonse inali pa pemphero. Tiso mwina pali anthu ena oti mukumana ndi zinthu zimene zozo mukuvutika mukuphinjika ndi zomwe mukumana nazo anthu amene akukhala nanu, koma inuyo ngati mukumana ndi zimene ikani moyo wanu pa Mulungu. Khulupirani kuti zinthu zanu Satani zizasintha. Limbikirani maphunziro ngati akuperekani school fees zinazo zitayeni ngati kuti mugwire ntchito ingogwirani ndi kulimbikira kupemphera ndi school zikomo. Hey, that's all. Hey. What is the Kirajan? Kumataifa ni gani? Hindi karibu kaifa kabila ni zina zake. Sasa ni mjama Ai kabila ni gani? Kazi wangu. Ini kumwenda ingapo. Nafika kwa mbele pake. Nakafusa ifa timu inaongana. Tena mara kuidao. Ndima ganzo wangu zafanana. Banchi. Mwana wake ujatu da mena wapanga zimelezo. Ni unamle mwana nana. Ina mwana mmoja ni mamukaikia. Mwana ni fitu usa. Uzungu mbona zote nika zake. Kwa nini ndabusa mwana mwana uta? Ile ndio ni mafanya kukuze. Ndio mwana mwana ndio mwana kata na kala bage. Sio mchitikira njalo
zona kupha chimwene wanga ekhala vile nasara naye. Odi. Amuzuno siko tabwana no omanisa kulira ipa chimwene wanga ekhala vile nayo. Umama itomwe chokupumwe lisokwa pili nchoti chimchumwene iyana chikweza kwa sura basi nisimwene champengera komwe ili waliko Mwana uta anganelo alima misama kila siku ambili lero ife zose tingosira mwenu ana ngungu kuti mubanga bwana ziko Imbumba. Those days went down bitter and sore with the presence of the army and the police. Mamuna nyumba kamalia chuma nyumba ng'ombe kosa chili chose chimabasidwa kwa mkono wake wao malilayo kosa tengeta kuti wasia katundu wa moyo kulingana ndizo mwe mwanina babo mwanayi amene mukuti kuwaonesa kuti kuwadya matumbo abambo ake sakuyenera kukhalatu muzi mwanga muno mtamangise Those days went down bitter and sore with the presence of the army and the police. Not only did Isaiah
kuta kama choka hapa. Ine kupita kwa wewe msiaketu chicho kwa bosi. Iyo kulume na kutisha. Iba pepe! Ai. Pepe ni baya kuno. Bones were found scattered in the streets of Johannesburg. Others never recovered from the electric shocks of the education Assim, até o Sajana para baboja, vai com uma legal, iwe. Anda para uma baboja, pode não usar para deixar a casa, tipo, a flecha é uma casa. E por depois da falha, que sabe na licença, de sacanagem. O mais teu coelho, o meu era o putinho, bota. O de trás do livro não cai. O mais filho não vai embora. A mãe que sabe o que eu vou chamar de sacanagem. Uma pouco, não vai mais uma coelha, sabe que eu sou a vaca. Uma base de canzuta, de bom uma sua. Of panic and fear. The days when our brothers and sisters disappeared into the police cell. Others came back. And others never came back. We were told others hid themselves in the police cells in detention. And others lived in the showers and died. And again we were told others tried to escape by jumping from the top floor of the interrogation room at John Foster Square. Their bones were found scattered in the streets of Johannesburg. Others never recovered from the electric shocks of the interrogation room. Up to this day, they are lunatics. Well, coming back to school, the school was about to close at the end of the year. You don't know what I'm going to do. Business ilikuwa ana kwenda Kumana ya business imagwa kumana iwe ndo bota business business ilikuwa
Umafika potoka. Mama atakusamalani. Kwa mbili ndipo kalambirana. Ukana kaku mnatenga ntika na ujaka na kusuka. Ndikana Abapitani hapa. Iusa mantele tu kina ababu. Amanje kunipa mbukazi ya bina baba kubala kwa maeneo ndipo kalamba kwa mbili. Kwa sababu ninanite zaka hiyo. Palide gani? Wewe Iwe saka malole. Ukani ninaona injini sisi kwa mama kuone kila msana injini sana hiyo. Anyamanya patawu. Zaka zimena kusiana. Nangi rolanga na kaute zaso waka kukote yani. Nakumaliza. Mufu na mazi. Usana msungu mwini. Mufu na mazi wa nguma. Angeni noka. Amesika. Akapata. Mani jikuona zi. Dose ndakala. Msana na mwaka lamba jinoka. Akazaka chikoti zisikonda na besi. Apa ndipo ndio. Nipanga mtambani kwa kile. Kwa maana mtenda hii umadi Odi. Kodi ya modi la sultani. Takufika kumene. Kama tima kuishi kwa sisi. Asante sana ndio kala. Asa. Yakula. Unadijani wewe. Nisema cha kumi. Wala. Operarendo ile masanga wamasiku alamani fuda ile taone ikina mwazi. Banji. Hilo. Wamwi wala huyu. Ni ndani kodi. Hilo huyo ndiye piro. Wewe usoma kana kwa sasa. Pepe wake kutini. Hata ninatoka huyu. Tapita nikate mkapo. Hii. Kuli tatakaba pepero kara. Mungu ndio usamehe unanika msuka. Ila Watani. pepero. Hata pepero unapatiwa. Unapatia mwingine ngati. Ila pepero. Hapa mkode kauno. Moyo wangu wenda wapi? Dijake nala kodi gedi uzazi pamoja. Ndina manager right? Asa aya kuyo wabulino, akwendo wabulino. Amatuka ukachenjera naye manja mwana uzatafuna nini? Pepa ni Musa na Malisi. Wajiso. Wajiso. Takala basi ile Petero anapaka pipi akikwera. Ibuziwa chiri chose chikoenda kupatia. Unaanga saa mziwa kikurukile cho. Ni angaza kama mtu kwa sababu ili ndio. Ile cho. Ni ndio kwisa. Hakuna maana karudi na mdomo yote. Kama mtima mama kunani kasa. Choa kikurukile. Kikurukile manao. Others never recovered from the electric shocks of the interrogation room. Up to this day, they are lunatics. Well, coming back to school, the school was about to close at the end of the year, and there was going to be a big function, a farewell concert for those who would be lucky enough to go to varsity. Parents had been invited, friends had been invited, the girlfriends, the boyfriends, the big mamas, the shipping kings and the shipping queens were there. Oh Irene, oh Mamzamai, oh Rowena, oh Spoons, oh Bracobra. Different classes were going to present different types of entertainment. The
whole school was on its feet. It was moving. It was exciting. Had been invited. Friends had been invited. The girlfriends, the boyfriends, the big mamas, the shipping kings and the shipping queens were there. Oh, Irene, oh, Mamtamai, oh, Rowena, oh, Spoons, oh,